Parfum ciné merek kurang M. M apa? Masih. Nawang yén I Arya Bang. Yén sing sida ban I Arya Bang. Sing duga ban Arya Bang klincak-klincak né. Sing dadi dengki-dengki apa dingeh. Yén sing bas dah tua cak kasetut péléngan cié. Bakal ninggal jagat Windupura, ada di betén jagat anu kembar. Da pesan, iba ngaukin waké Arya Bang, élah ban waké, élah, jeg élah. Pak, tenang, Pak. Siap. Kadén Arya Bang mati sama Surya. Lawan, lawan. Gaé cenik, élah ban waké, élah. Makanya kalau saya di jalan-jalan tidak pernah saya berbohong, pasti saya berkata jujur. Sebenarnya, I love you tuh. Lebih baik to the point aja daripada sembunyi. Ah, ada zaman sekarang nggak bisa begitu nih. Makanya aku cinta sama kamu. Kamu gimana, mau nerima nggak? Langsung tembak. Langsung tembak. Né mara bes nyajang, né buang kawin suntikan, bes né. Ayo, nih, tuh. Nah, nah. Sing nyandang sing beli bakal ngalih teman. Ada di sampingan. Cara mori anggén ini, Déwa. Parakan aja, parakan aja. Ya. Ya, ya. Ah, baik, baik, baik. Beli harus menyadari, nah, dia kan seorang wanita. Pasti berjalan itu kesrem. Len. Woi. Mesti magadang patih ini. Ayo, dengar, ah. Magadang. Hai. Hai, kamu ngecek. Apa ini? Jongkrak besi. Oh, Prabu Jongkrak Besi. Rambutnya dari kapan bisa viral? Jadi apa ya? Apa ya, apa ya? Dapat, dia benar-benar ada duduk ini. Kalau perak sama ada beda lah. Dia pas lebihan kancut, mau baik ya sama lagi. Anda harus ngisi kancut. Yes, pakai coba kancut, kancut. Kayaknya caranya. Cai. Patih ajak cacu-macu. Iki urip ci menyau. Tes tendang kancut. Aku kena Gustiné. Coba tes, tes, tes. Tes. Anak biasanya di bondres kan debok jadi tumbek. Aduh, harus tes, harus nih. Memang nih. Wah. Enggak, enggak. Enggak, enggak. Ih, boleh. Parfum ciné merek kurang M. M apa? Masih. Wah, anu nih. Oh iya, itu dia lali, wénten titiang ngunut minakadi pawacanan Ajung Palungguh Cokor Déwa, yén nénten lali titiang Palungguh Cokor Déwa Dwagung Istri, arin Ida Dwagung Putra. Éling, patut dané éling. Baru aja ingat, ya. Hei, aja bangsa bang manis, paman sing resep, oh. Béh, mara luung ngidup paman dini di puri. Prajani sapapinan Gusti, éngkén. Ipidan dadi telik sandi dini di puri, kalian keberang. Tulang apa sisi? Patut. Jani mara bawa kéné, béh, berarti sapu sira. Menawi Cokor I Déwa saking punapi. Turun nak rakan. Si Patih sungkan. Sungkan, kan? Nggih. Kenapa? Kénten hernia. Makanya kénten masalah. Saya buru-buru. Kénten. Si hernia tuh. Buat apa nih, kan? Ya, ada di buang. Ya, kan? Yang si perut, perut. Yang berkawan ini, bro. Yang berkawan itu, bro, pelesetan. Hah? Ya. Uling bidon lah, kok istilahnya tukang peras kau. Tukang peras, tukang belas apa tukang peras? Tukang belas. Eh, Bang. Nah, nah. Nah. Gusti jangan belas itu nih. Ah. Cai bisa ngomong tuh, Gen. Yang punya suba kudang tiban sing cai ngerasa anak lu. Lagi dia, lagi. Eh, Mang Agung. Dong, dong, Mang Agung, Mang Agung. Tapi dong, dong, ayo, nak dia, Mang Agung. Nah, lah, lah, kamu. Inaya, kéngkén buat pengalaman lain, kéngkén tanggung jawab paman makin lah. Nah, ini Gusti, Gusti pinaka telik sandi sané kabakta mriki sampun napi pamargin Gusti. Mriko ingkang napi nénten mangda majanten antuk titiang ngiring Gusti titiang. Oh, nak ingetang, Mai. Kéngkén tanggung jawabé dadi pangabdi. Kanti né praratuné nuntut, Mai, kewajiban paman. Harusé paman matur. Kéngkén berhasil kén sing tugasé kén gelah. Mangkin sampun panumayu. Pinaka nayu wiwekan titiang punapi manusina. Lungguh Cokor Déwa sareng kalih ningkanga jagat Widupura. Nah. Ningkanga maksudné kéngkén, Paman. Asal gelah lurung ningkang-ningkang soléh. Hah? Ya. Nah, orain aturin Dwagung Istri kéngkén tuh. Jeg benyau takon ningkang-ningkang, benyau bedua asa tiban, si cai urusan kita. Ini bener kan boleh matur nih. Ini boleh. Puniki Gusti. Hah, itu, Bu. Gusti kok punika mangke. Dados jelik sandi niki sampun napi pamargin Gusti mresidang napi nénten Ida Dwagung. Pacang linggih singasanané kénten, oh. Cai nawang yén Arya Bang. Yén sing sida ben Arya Bang. Sing duga ben Arya Bang klicak-klicak ini. Sing dadi dengki-dengki apa dika? Yén sing bas dah tucak kasetut pelengan cie. Urusan anak cie. Jangan dong, jangan dong. Tuh misi negara, kawan-kawan. Iya, iya, iya. Jangan marah, Mas. Jangan marah. Jangan marah. Bagus. Iya, Paman. Mangkin sapuniki, aduh. Ida Dwagung Istri riki ring Widupura mangkin pastika wénten ring Kaputren. Di Karang Putren ya, Ki? Ya, leres. Calon lah, ketagon lah, anu, itu. Pisan. Iya, Paman. Irika taler wénten nak muani sané mapesengan I Madé Umbara. Oh, Palungguh Cokor Déwa sané patut ngamit, mangda ten sida I Umbara nampek sarengipun. Dwagung Istri. Jadiné mana lengkesé? Mangkin sampun wénten atur pangapih duwéné wénten parekan. Sira wastane. Madé Umbara. Madé Umbara. Kantun banyak Palungguh Cokor Déwa puniki. Sandang pikayunan mangkin Palungguh Cokor Déwa, sandang mapikayun. Apa patut uluk-uluk? Anak derek patut uluk-uluk. Musuh lan tiba. Musuh wenang linjokin. Nah, Man. Yén buka kéné atur pamané. Lega kayun gelah. Dadiné kéné sing pocol gelah ngejang telik sandi dini. Sudah. Lah kawan dén lah. Né jani lakar ngojok ke keamanan. Pamang yatno yatno. Sakéwanten pinunas Ida ring linggih Gusti. Sampunang wangiang Ida Anaké Agung, Gusti pinaka pelamangan. Patut. Élingang abdi. Cai melang ngiring Déwa Agung. Titiang ngiring, Ratu. Itu masih cai perak. Inggih. Pelungguh Cokor Déwa maka calon kalih. Sampunang sumanang caya. Banggiang titiang. Jaga-jaga kemargan Pelungguh Cokor Déwa. Menyerah ring ketamanan. Adalah sedang begitu. Terus, mari. Terus, terus, yang itu. Agung Windu Pura cai. Né jani suba panelas. Naya wiwékan I Arya Bang. Yén sing sida ban waké, bakal ninggal jagat Windu Pura, ada di betén jagat Ranu Kembar. Da pesan, iba ngaukin waké Arya Bang, élah ban waké, élah, jeg élah. Pak, menang, Pak. Siap. Kadén Arya Bang mati sama Surya. Lawan, lawan. Gaé cenik, élah, ban waké, élah. Sesukan anu ini. Bang menang kan mati ngaku déwék. Sing dadi mati pantes. Itu masih pantes di rumah. Bersih, mau bersih, bersih. Lulu mau kacang. Dia nggak mau kopi. Hah? Kali nggak kopi. Oh. Ada dulu, eh. Beli si kopi. Ada apa? Beli susu. Susu? Susu. Susu apa? Susu ané di TPA tuh, Bang Wang. Susu ini kok berat? Sing. Hah? Susu makutang. Susu makutang. Susu di TPA. Ané makutang tuh. Iya, maksud. Ané makutang tuh. Oh, nggak ngerti. Tadi gue susu yang di sini. Udang. Udang nih. Gua es bayam. Es bayam. Pesan kopi. Aing. Kopi apa? Sing. Pesan kopi. Sing, sing. Ini sombong. Kéngkénang kan nyeduh kopi. Apa? Men trémosé dini tuh. Ayo, men trémosé. Wih. Amun trémosé, ya sing dini, ya aja ya. Sing trémos. Apa tuh? Kok begi? Eh, sekan mati. Hari udah bagus. Eh, mati. Ini bagus ya. Ini gini-gini, ingat sing ini wong kurang tua. Sing ingat kurang lucu. Kan ada yang pesan kopi manis. Adi sang, dunia keparuangan, sepan-sepan nih kopi, kopi manis saya mau kopi pahit katanya. Eh, adi cicing, adi cicing. Engkén. Ini tanya tadi. Ewah ngajak mati. Ijo ngajak mati ini. Wah, ané ngaba aéng gedéné buang cenik. Sing seimbang, Cing. Hai. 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 Hai, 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 hai. Hai. Ampun, mengetekan iki tuh. Masa mati? Nah, ngetes mic. Sombong. Dot eso, dot eso. Yén mic itu sedot. Hai. Kenalan yuk. Arep temu, arep temu kamera. Ini ya, kita ya, Bang Haji. Engkén ya. Jam ini ajak mau anu, mau igal-igalan kan. Oh, ini ada. Sing engkén angsuan. Itu kan beli kacang di Klungkung. Mari jangan celempung. Jadi anggap, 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 anggap. Anggap, anggap, aduh, anggap. Bang, makin, makin. Aduh, gitu. Ya, makin, makin, gua serius aja, loh. Iya, Bang. Masa sih kawan sih? Masa sih kawan ada yang sih? Ada. Ada yang mana, kawan? Aliasnya beli palsu. Duh, kenceng kali. Dua lah. Ini asli. Saya ganti. Wah. Itu ané asli. Yang ané palsu, ini kan ané palsu. Oh. Sang Ayu tukar. Tukar apa? Sang Ayu tukar. Tukar apa? Tukar. Tukar. Sang Ayu ganti. Jani? Sang Ayu tukar. Sing nu Sang Ayu tukar. Iya. Mun dadi jero mangku. Ente nyuang to masudra terus. Jadi apa yang gitu, dadi, dadi. Dadi, dadi, dadi. Saya mau tukar. Sang Ayu salin ada. Sang Ayu salin. Mari tepuk, tepuk, ketek, Sang Ayu, jangan, jangan, no. Ada dua-duanya, pergi, pergi. Minggir, minggir. Minggir. Aduh, tak dapat cacaan ya. Ah, wis sombong. Tiang buda, buda tekén Bali. Ih. Aduh. Aduh, kesiap-kesiap. Jaga buda paling. Tawang oleh yang paling bukan? Tapi apa bedanya? Tuan, di kedatuan, Mang Asmat. Oh. Kéné ada sanggup, saya kita jadi tak nyabut. Né mara yo, kéné né. Salak klikawa, timun klikangina. Artiné? Galak né luwa, kibut né wani. Main apa, Mas? Panen. Napi? Kenyem nih manis aja. Besok keles tuh. Apa nih? Jagut nih. Ada kabéh jahe. Manis. Oh, makabéh atuh. Sing. Oh, sing. Sing anggon. Oh, sing. Bahaya. Adi ya. Do, do, téh sing makabéh nyanan bahaya. Bahayané? Isu nyenot nih. Oh, ih, corok, corok. Ih, corok. Jijik, jijik. Jujuk kandas nih. Beli bagus. Adan beli sira. Wastan titiang, Raden Baru. Wéh! Pada orang kata ada titiang Raden Baru, kamu kita aman sih. Yuk, yuk, yuk. Jauh, guys. Sebenarnya kejujuran itu bagi wanita adalah utama sekali, penting. Makanya kalau saya di jalan-jalan tidak pernah saya berbohong, pasti saya berkata jujur. Sebenarnya, I love you tuh. Lebih baik to the point aja daripada sembunyi. Ah, ada zaman sekarang nggak bisa begitu nih. Makanya aku cinta sama kamu. Kamu gimana? Mau nerima nggak? Langsung. Langsung tembak. Langsung tembak. Né mara bes nyajang, né buang kawin suntikan, bes né. Ayo, nih, tuh. Nah, nah. Wéh! Adi dadong-dadong magarang, ah. Kenawang lek. Dap, dap. Sing ada ayo. Calon mantu nih. Apa? Calon mantu. Mémé matua. Tiang jelas. Restuin yang ada di Madé, Mémé matua. Mémé restuin. Ah, mantu Mémé ngiring, Mang Gio. Engkén, engkén, aduh. Mula kéto tua-tua jani nah. Mulai. Kakak mengarai. Jangan peninggalan nih. So, injak. Injak yang ngomong di ibarat. Ngene, ngene, ngene. Injak yang ngomong. Ayo, ini mau, Pak. Kene, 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 kene. Oi. Gua datang, datang, ingat, ingat kan, eh? Patuh. Patuh, ingat. Ayo, mata keranjang. Mata kado nak bajang. Lemasin. Jang, kok bajang, lemasin nih. Itu mau lemasin. Ayo. Aing. Jangan. Cang, Bu. Wéh, ih. Sama lu, yang tadi nak bagus lah. Ini udah direbutan, ada ini di mana, ada ini, mau kerja, mau kerja, mau kerja, ini bingung mesti ada, ada ini berarti jalan. Tuh, Bu, ben dua ngantiang giliran. Aduh, kayak iki lagi penonton. Balik. Beli mati. Kéto masih pangku kajang dadu. Ya. Dari bilang gelang di karang pemukir. Uyut boleh punya. Pemekas lima. Oh, dong gelang besar lima di aja. Ada aku sekarang. Peng di lepai dadong. Lima deh. Lima deh. Lima deh. Lima deh. Lima deh kan minum susu ya, lima deh ya. Minum susu ya. Susu gandum apa susu beras? Lok saya bilang-bilang lah. Yang kita susu gandum apa susu beras? Masih ngomong apa aja kabuak katanya. Kalau susu beras, mohon ditunggu sebentar. Nanti Mama hidangkan yang terbaik buat Mas. Ya. Oke? Dolas. Oke, Dolas. Nih, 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 mau bantu kadang nih. Jojohin. Deh, deh, Dolas deh. Pasti taruh, taruh. Dan mau 6 bulan deh. Makan mara besik, nu ben dua. Lima, ya. Terus, semangkisan kula Ratu, nauhin padewekan titiang iriki, rekaman titiang resik ketamanan ini. Utawi wénten gumanti sarat, sikian titiang, saledang perlu cokor dewa. Mula ada saja di sarat gelang, nade mawinan teka mai ngalih ragan. Sakéwala disubané gelah teka dini di taman. Dongon kadi rasa gelah nepukin limane. Pada menemu ngajak anak dongeng. Oh. Mirip biang pesan genep limane ni mara. Ngajak anak dongeng. Biang, biang, mara. Biang. Menteri Cincin, Wellington, biang. Iya, mara. Kok mati ni ngerasa. Biang, mara, mara. Sekarang jadi nawang. Si nawang ini kemana nak dongeng? Ada khusus salah, dia beli. Dong sing nawang. Sing nawang, mapi-mapi, ya, Made. Sing nawang, yang dosa. Jati titiang tan uning, sapasira nak istri wau punika saking sampun rauh mriki ka taman. Nggih. Made sing nawang, yen nak kelo marep. Ida gumanti Nah, yén kéné kan durusang. Masrekenan pesan di kapining gelah. Bangun. Bangun, bangun, ya. Ya, sila, ya, nah, rebut, rebut. Bangun, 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 deh. Duma sila. Aduh, tunggu, rebut tuh. Pada datang mau dinelin. Pamekas paman Ibu Kajang Kadua. Ya, ya. Yang mengharapan ini di Udiana. Pasti ke semua paman bedah. Paman bedah. Patut. Ngerti, Ci? Bos, paman. Ya ampun. Ci bedah. Ya, ngerti. Oh, ngerti. Inggih, titiang mau pamit nih. Titiang mau pamit. Nah. Titiang pamit. Beli, beli bedak deh. Beli seduk. Oh. Tiang, tiang ini. Nah, mau ngiring tuh. Oke, oke, mati kan sih bedak. Oh. Kira titiang pamit atuh. Paman ini ke paman bareng-bareng. Wah, mukul tiang. Ri sesukat beli ada dini, ngreresikin udiana gelah. Dari sayan buai, sayan. Mula saja dua ngreresikin. Nanam sawo bunga. Bunga di belakang. Sampun, ya, pas kami yakin, tangan iki saking sampun. Sing ada yang kengken jamu benang. Sing nyandang sing beli bakal ngalih pengumuman. Ada di sampingan. Dua menit. Kemudian tadi paling. Yén tiang untuk kali rasa sesehat jelas. Masih pribadi sing prasida. Resep banget. Bagus sejati. Nah, kelo kali tresna kapining. Paragan dalam telah. Rene uling kawit pertama gelah ketemu. Rasa seksi dan yang melampakan sama raga diri. Kadén, sekar buka munyin beli. Beli masih tresna kaping tiang, Beli Madé. Kémaon, ledang kamu. Iya, Dé. Kadén nemu gelang keneh lawan di kayu. Jalan déwék mesti main. Jelék lawan di belakang, prasida banget lawan di ragan gelang Beli Madé. Di jani putih. Yén saja Dé Beli Madé tresna kaping gelang. Nang dé jani cinayang beli. Titiang pacang cinayang. Wah, bener. Kéné, gelah koné mapayas. Apa? Kue jebos gelah bakal tidak nak lingsir ya. Kang sida nyegelah ya, alias laku. Sampun semuanya. Yén punika gumanti titah Palungguh Cokor, pacang gumanti kayun Palungguh Cokor. Tinggal di samping aku ada bunga belah pesan. Bunga milik pesan. Sampunang sumenia, kami Sakéwala, ring lima puluh ngalih bunga, masih 50 belanyan. Sampunang sumenia. Ini kayaknya ngalih bunga kan Bagong Istri. Bagong Istri kan mapayas. Mapayas. Sama mapayas? Iya, mapayas. Iya, atuh, sama gedé. Nah, nah, nah. Bunga apa kali ya? Bunga apa? Bunga ratna. Ah. Bunga tunjung putih. Tunjung putih kali sih. Sulasih mi. Sulasih mi. Lengkapnya daging wangi. Wangi. Langsung aja. Nah, nah, itu Bang cang mayasin sekali. Oh. Nih. Nih. Bunga deh, bunga. Iya, nah, jadi. Nah, ya, semua gitu nih. Oh. Oh, ini, ini, bunga nih. Ayo. Nih, udah salah semuanya. Mbok lebat langsung bundar gitu. Ijo kada lakon ada parang ada sangat benar. Eh.